رمضان، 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 رمضان۔ ماہ غفران، ماہ غفران۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Parol de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam konsernan Douroud Pak. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki lir enn fwa Douroud Pak lor mwa, alor Allah Azza wa Jal anvway 10 fwa rahmat lor sa personn la. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Insha Allah Azza wa Jal, azordi nou topik se Quran Sharif. Nou pou koz enn tigit konsernan tilawat Quran, ki bann fason nou bizin lir Quran, eski tajwid li inportan kan nou lir Quran, ki bann masla ena kan nou lir Quran a vwa ot e a vwa bas, tousala, insha Allah Azza wa Jal, nou pou diskit enn tigit azordi. Dabor, nou ekout enn tigit konsernan kisannla ki pli meyer dimoun, ki pli meyer dimoun parmi nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol mubarak ha, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Pli meyer personn parmi zot, se selwi ki finn aprann Quran e finn ansegn li a bann lezot. Sa hadis la finn mansione dan Sahih al-Bukhari. Sayyidina Abu Abdurrahman Sulami radiyallahu ta'ala anhu abitie ansegn Quran dan masjid e li ti pe dir ki sa hadis la ki finn fer mwa asiz isi. Sa pe montre nou valer e grander ki enn dimoun li gagne kan li ansegn Quran, kan li aprann Quran. Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu, li raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki aprann Quran e li ansegn Quran, pwi li met an pratik bann regleman seki ena dan Quran, alor Quran Sharif pou fer shafaat de sa dimoun la e pou amenn sa dimoun la dan paradi, dan Jannat. Dan enn lot hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir ki selwi ki ansegn enn verse dan Quran Sharif, selwi ki ansegn enn ayat Quran, alor sa dimoun la, li pou gagn double sawab, li pou gagn de fwa plis sawab ki sa dimoun pe aprann sa verse Quran la. Dan lot hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li mansione ki selwi ki ansegn enn ayat Quran, alor tan ki sa ayat la li kontign resite, alor li pou kontign gagn so sawab. Anplis de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lot plas konsernan montre Quran mem, konsernan ansegn Quran mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki ansegn enn ayat Quran ou enn sapit de konesans, alor Allah Azza wa Jal pou kontign ogmant so rekonpans ziska le jour du jugement. Kelke bann regleman konsernan lir Quran a haute voix. Dan Quran Sharif, Allah Azza wa Jal finn dir, بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Tradiksion depi Kanzul Iman, e kan Quran pe et resite, alor ekoute atantivman e res trankil, pou ki rahmat Allah Azza wa Jal kapav desann lor zot. Baze lor sa ayat Quran la, Imam Ahle Sunnat, Hazrat Allama Maulana Al-Haj Al-Qari Al-Hafiz Ala Hazrat rahmatullahi ta'ala alayh, li finn dir ki kan Quran pe et resite, li faraz pou ekout li atantivman e pou res trankil. Normalman, kan nou al dan bann program, dan bann mahafil, alor nou trouve ki bann personn zot lir Quran a haute voix. Me nou bizin pran tre boukou atansion lor la, parski dan Bahari Shariat finn mansione ki li haram, li haram pou tou bann dimoun, kan finn reyni pou lir Koran, li haram lor zot pou lir Koran a haute voix. Dan enn program Isal Sawab, normalman, boukou bann dimoun zot lir for. Alor, nou bizin pran bien atansion lor la, nou bizin pran boukou prekosion lor la, ki nou pa lir Koran a haute voix. Ala Hazrat rahmatullahi ta'ala alayh, dan Fatawa Razaviya, li finn mansione ki san dout, pou aprann otan tajwid ki enn personn li kapav pronons sak enn let diferan dan so prop prononsiasion, alor li farz ain sa, e pou li sov li kont bann erer pandan ki li pe lir Koran, pandan la resitasion de Koran, sa li farz ain, ki vedir farz ain, se li obligatwar lor sak enn mousalman. Alor, ser frer an Islam, li sagrinan ki azordi nou problem dan Sunnat Jamaat, enn de bann pli gran problem dan Sunnat Jamaat, se ki nou pa konn lir Koran. Oubien nou lir Koran, me kouma bizin lir, alor nou pa lir. Nou pa lir Koran avek tajwid kouma bizin lir. Dan Sunan Darimi, finn mansione ki Allah Azza wa Jal ti pou anvway azab lor bann dimoun ki res lor later. Me, kan li tann bann zanfan pe lir Koran Sharif, alor Allah Azza wa Jal, li pa anvway azab lor bann dimoun dan later. Alhamdulillahi Azza wa Jal, Dawat Islami, ek samem bi li pe fer travay din. Dawat Islami, li dan plis ki 200 pei, e alhamdulillah, Dawat Islami, li dan Moris osi. E ziska ler, alhamdulillah, Dawat Islami finn prodwir sink alim e sink huffaz. E sa lane la, plizier bann hafiz pe fer tarawe atraver Moris, dan plizier masjid, ena pe resit sink sipara, ena pe resit 10 sipara, ena pe resit 25, e boukou pe fer khatam Koran osi, alhamdulillahi Azza wa Jal. Alor, anvway ou zanfan pou aprann Koran Sharif, li farz ain sa, li obligatwar lor sak enn mousalman pou aprann. Alor, anvway ou zanfan, e pandan Ramzan, normalman, dimoun tir zakat, tir fitra, donasion, lillah, tousala. Alor, anvway ou bann donasion, ou bann zakat, et cetera, a Dawat Islami, inshallah Azza wa Jal. Isi, nou pe prodwir alim, nou pe prodwir huffaz. Isi, boukou zanfan finn fini terminn nazira Koran, gete lir Koran avek tajwid, ek bon prononsiasion. Bann zanfan pe aprann lir Koran Sharif. Alor, nou fer dwa ki Allah Azza wa Jal donn nou tawfiq pou aprann Koran e pou ansegn Koran a bann lezot e fer nou vinn parmi bann pli meyer dimoun. Amin. Bijahin Nabiyil Amin, sallallahu alayhi wa sallam. Sallu ala al-Habib, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam.